Аттар Старбуса киирдилэр. Аттар киирдилэр. Солозук көстүбэт. Солозук далбаатаата. Аттар бараары устаа бара киирдилэр. Аттар түстүлэр. Бастаан таҕыста артык матта көрдөххө дуораан бөлөх кустук. Билигин биллибэт аттар маны барыахтара. Инники таҕыста артык. Кини кэнниттэн бөлөх дуораан кустук. Аттар артык бөлөх дуораан тэҥ иһэллэр. Кустук арыы кэннигэр хаалан иһэр. Манта көрдөххө бөлөх инники таххыбыт тип аартыкты. Бөлөх инники таххыбыт дииллэр. Манта көрдөххө бөлөх инники аартык иккис, дуораан үһүс, кустук төрдүс. Аартыктаах бөлөх бысыһан эрэллэр. Аны кустук инники таҕыста дуу? Ээ, аартык, аартык инники таҕыста. Иккис бөлөх, үһүс дуораан. Хатын уола атыгар аттар көстүбэт буоллулар. Билигин повороукка таҕыста көрүппүт. Бэлэх инники тахтыбыт. Аартык иккис, үһүс дуораан, төрдүс кустук. Скачки ведет бэлэх. Баары манын нуччалар ең баалар, тамын нуччалыахха. Аартык Иккис Доран үһүс бөлөххө чугаһаатылар. Бөлөххө аны Доран кэлэн эрэр. Доран Доран ситэттэн инники таҕыста. Иккис бөлөх үһүс аартык Кустук төрдүс. Доран да бөлөх ту. Аны бөлөх бастакы таҕыста. Бөлөх аныгы курдук бураан эмиэ чугас сылдьар. Бөлөх уонна Дуораан, уонна Дуораан инники таҕыста. Дуораан инники таҕыста иккис бөлөх. Бөлөх ту Дуораан дуу. Мантан көрдөххө бу көстүбэттэр иккиэн тэҥҥэ үлэ курдуктар. Дуораан ити ииллэр, бөлөх эбэр. Бөлөх киирэ атыыр. Бөлөх тудууран бу. Бөлөх тудууран бу. Дуораан инники таҕыста. Бөлөх кыайда. Бастакы бэйэлээх бөлөх Дуораан Аартык иһэр. Кустук.